Iyaqhuba inkomfa yeANC yengingqi iNelson Mandela Bay kwiziko iETC eStraundale nalapho amalungu esonyula iinkokheli kule ngingqi, kanti ke ngoku siphos'iintambo kwintatheli yeSABC umcebisi ngqina. Sibulise kuwe emakhaya, siza kuwe ngqo apha silapha eETC nalapho khona inkomfa yesithandathu yeANC kule ngingqi yaseNelson Mandela kulindeleke ihlale, nalapho khona kuzathi konyulwe inkokheli kuxoxa nangeminye imigaqo nkqubo. Uyakhumbula kanye apha kule ngingqi yaseNelson Mandela Bay ugqibelisa kwakhona ukubakho kwe-REC okanye istructure apho kwango-2017, istructure eso sathi sabhangiswa ngo-2018 liqoqo lephondo, nalapho khona izinto ezazingamandla lalikhala ngazo ukubana iibranch ezininzi apho azikho kwi-good standing njengokubana zingafikeleli kumyinge phaa wama-70. Enye into yayithetha ngayo kungakwazi kanye kwale ngingqi ukubamba inkomfa i-General Council, nalapho khona kwakulindeleke loo nkomfa leyo yonyule uchairperson wale ngingqi. Uyakhumbula kwaphaa ngo-2017 ukugqibelisa kwayo le ngingqi ukuba nestructure esi uchairperson wale ngingqi yayingu-Andile Lungisa, nalapho khona wathi wacelwa ngowayesakuba ngunobhala jikelele we-ANC uKwele ethumela lo mbalelwano phaa kule PC esithi uAndile Lungisa akakwazi ukukhokela kule ngingqi kuba ngelo xesha uAndile Lungisa wayelelungu leqoqo ngokomgaqo-seko we-ANC. Akwazi ke uthi xa ukwi-upper structure uphinde uyokhondesa kwa-upper structure, kodwa ke banokuxelela kwakhona ke ngoku abanye babantu abalindele kwakhona bakhuphisane ngezo sihlalo eso sikachairperson nguye kanye uAndile Lungisa. Andile Lungisa beyakhumbula ke ngoyena bekhe wangundaba mlonyeni emva kokubana wathi wagwetywa iminyaka emibini entlongweni apho ngethuba ebetha omnye uceba ngejagi yeglasi kwi-council meeting eyayilapha eNelson Mandela Bay, yayingoDisemba ngoko. Omnye umntu azathi akhuphisane naye ngubaba Lobishe. Baba Lobishe buyamkhumbula naye wayekwanguceba kule Nelson Mandela Bay, ekwanguye no-MMC wezothutho kwalapha, kodwa ngoku uphaa kundlo yowiso mthetho eBhisho. Into evakalayo ke kuthe kwenzeka apha ngonorhawuzana abayithethayo ukubana kuthe kwafikelelwa kwisivumelwano phakathi kweqela kweli cala likalobishe kanye nelo licala lika-Andile Lungisa ukubana makuthi kuzanywe le nto kuthiwa yi-unity, into ebonakalayo engathi iphondo eli lizama uyityhala loo nto lokubana makubekho i-unity lena, kuthi kuyiwa kwinkomfa lena yeprovinsi kulo nyaka uzayo phaa ezawuthi ibanjwe ngoMatshi, kube kukho loo unity leyo, kungabikho iintlamba zahlukane, into abayizamayo. Kodwa kuyabonakala ke apha njengokuba bizanywa loo nto leyo yi-unity, likhona icala elingaxolanga eli, icala elikababa Lobishe lathi nangona njena sikhona esisivumelwano sokubana lona bezawukhuphisana kwisikhundla soba ngusecretary kweli cala likababa Lobishe makatshintshe yena asuke ayothi kweli cala lika-Andile Lungisa. Kodwa ke lathi eli cala likababa Lobishe nangona njena sikhona esisivumelwano sizawuphinda thina sikhuphisane nabo ukubona loo nto leyo. Thatha zonke izintambo apha eETC ndizibuyisele kuwe estudio.